bongsor dulu di Oh, dibacem dulu. dapat istri, dapat rumah, dapat motor, Wih. dapat anak dua, Wah, dapat sawah. Wih, berkat jualan gorengan ya. Mantap tenan ya wis. Oh, carane ngono ya. Nek wis keri-keri cara menyambungkannya gitu. Baru buka sudah banyak yang antri ya. Mantap tenan. Goreng apa iki, Mas? Goreng tempe. Tempe. Emang bukanya jam piro iki biasanya? Setengah 5, Mbak. Setengah 5 ya. Carane ngono ya. Iya. Wolak-walik ya. Gak kaboten to, Mas. Nggawa gak sampean kei kursi. Pirang kilo nanti? Paling 6 kilo. Sesuai ambil awak itu. Iya, iya, iya. Sesuai dengan badannya, teman-teman. Nggawa pirang-pirang kuat. Biasanya sampai jam berapa? Sampai jam 12. Sampai jam 12. Mendino ya buka ya, Mas ya? Iya. Selain tempe, gorengannya ada apa aja? Oke, tahu bulat. Tahu petis, tahu total. Oh, ini teman-teman ya. Walah. Satu apa iki jenenge? Tampah. Walah, walah, tempene kimplah-kimplah. Tempene. Ote-ote ini kimplah-kimplah, Lur. Dan ini tahu bulat. Tahu bulat digoreng dadakan. Digoreng langsung. Aneka pertahunan. Dan ini ote-ote. Satu tambah besar. Masih lagi ngapain ini, Mas? Oh, lagi bunteli petis, Lur. Wala petisnya 1 ember ya. Mantap. Ini teman-teman kita lihat proses mengirisi tempe. Berarti selain jualan tempe ini jualan kopi juga toh? Ngono. Malam-malam nasi? Walah. Oh, persip. Sip-sipan sama siapa? Oh, kakaknya. Kakaknya jual nasi. Namanya gorengan apa iki jenenge? Gorengan apa ya pinggir? Gorengan Mas Sopo atau gorengan depan? Gorengan rumah sakit. Oh, depan rumah sakit Muhammadiyah. Ini dengan Mas siapa? Mas Kotim. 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 Pemiliknya gorengan ini ya. Matoh. Oh, carane ngono ya. Nek wis keri-keri cara menyambungkannya gitu.
Wah, ini siap goreng. Lanjut mau goreng lagi. Nah, itu rumah sakitnya, Rumah Sakit Islam Muhammadiyah Sumberjo. Jualannya pas di depannya. Wes buka suwe, Mas. 20 tahun. 20 tahun ya, mantap tenang. Dari mulai jangan Sampai dudo. punya anak 2, Mbak. Oh, sampai punya anak 2 ya, mantap tenang. 2004. 2004. Sudah dapat istri, dapat rumah, dapat motor, Wih. dapat anak 2, Wah, dapat mau- sawah. Wih, berkat jualan gorengan ya, mantap tenan ya. Wes iso tuku omah, tuku sepeda motor, entuk bojo, anak loro. Bojo penambane, Mbak. Oh, bojone OTW nambah iki. Wah, wah, wah. Sunati tenan nih. Luar biasa ya. Jangan dari tambah ya, tambah lagi bisa. Oke, terus. Nah, harganya pirana nih? 2000-an, Mbak. Semua 1000-an. Serba 1000-an ya. ...20 tahun yang lalu piro harganya? 500. 500-an ya. Iya. Inflasi. Dulu harga BBM 4.500. Oh iya. Sekarang 3 kali lipat ya. Ya tahu sendiri kan. Pelanggannya wis banyak ya. Rambutnya copotnya berapa? Yang paling favorit ini ya tempe ya. Tempe tahu. Tempe tahu juga favorit ya. Favorit semua. Favorit semua, tapi yang terfavorit ada kan ya? Tempe. Isi ngeracek ya sama Dewi. Iyalah, Mbak. Oh, tak kira bojone. Mas. Enggak. Bojone ngomong. Oh, bojone dikon ngomong aja ya. Resep warisan leluhur. Oh. Marung emak. Oh, nggih. Ngirisi tempe neh. Pirang tempe Mas semalam Mas? 20. 20 tempe ya. Wah. Tempenya jejer-jejer lur. Sudah ada yang ngirimi ya. Iya, Mbak. Tempenya harus benar-benar matang ya Mas ya.
Nek mateng kan gak ambiar Mas. Kalau petisnya ini bikin sendiri, Mas? Oh, mantap ya. Dari rempah-rempah dapur digongsor dulu, Oh, dibacem dulu. dari rempah-rempah. Tempene satu entasan langsung entek loh ya. Tuh, lah. Yang ditunggu orang ini ya, tempe ya. Kalau TOT nek goreng no kene piye Mas? Gak ngatasi ya? Gak cukup. Enggak aja. Wajannya masih enggak. Yang goreng istri di rumah. Kriukannya ya biasanya senengane wong ya Mas ya. Minta bonus kriukan gitu ya. Tak kira iku klambine sampean tulisannya gorengan, tibake sarangan ya. Sampai gawe kaos ngene dah. Iya toh. Kudu gawe kaos toh. Mafia gorengan ngono. Nggih. Pasti semua dikasih petis ya Mas ya? Walaupun nggak beli tahu juga dikasih petis. Oh, ciri khasnya, ya iya.
Goreng lagi. Harus diwolak-walik Mas ya ben gak gosong. Ben mateng kabeh.
Oke. Mari hujan ngono iki. Iya, berarti kan dominan golek es. Ya, gantung. Oh. Tahu petis. Apa kae lagi dikon. Selalu ramai teman-teman ya. Gorengan depan RS Muhammadiyah. Berarti Bu. Mesen di mana apa? Oh, niki lah, contoh. Rumah tua bagi besar. Dan kita puasa bersama ini. Oke, monggo mau. Satu orang beli 70 biji teman-teman. Melentuk ya. Iya, main dulu Mbak. Oh.
Caranya lo ya, Pak Guli apa kecil? Mandi keringat. Mandi keringat. Tahu nih gemoy-gemoy nih toh. Ya, apa? Lah dulu ramah ngopo di Jawa kabeh. Kon mobil aku tahu gak dia. Lah asline tempe terus gimana? Ya, sangat favorit tempe ya. Langsung gas mas, ayo goreng tempe nih. Aku juga menunggu tempe. Ngenteni tempe paling. Badan mau ini ayo. Oke mas, aku habis ini beli 15.000 campur ya. Jangan receh ya? Iya. Menu receh tapi rasa enggak recehan, ya toh? Gorengan sultan nih. Ya. Aku mas tempenya mas Larauman mas. Aku tempenya 5. Ya tempenya 5. Ote-otenya 5. Ya. Terus tahunya 5. Kalau kasih tahu bulat juga ya. Petiga oman tempe nih. Selak buat-buat ini. Oke. Akhirnya dapat juga teman-teman. Ini saya mau makan di rumah untuk berbuka puasa. Nah, saatnya nyemil ya buat takjil buka puasa. Ini tadi yang aku beli teman-teman ya. Ada tempe, ote-ote, tahu,
Kemudian ini ada tahu bulat juga. Mantap jiwa. Dan ada petisnya loh. Oh, tak lupa ada lomboknya. Ini tadi beli 15.000 teman-teman loh, masih segini. Terus ayo kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berbuka puasa. Allahumma lakasam. Alamin. Kita nyemil tempenya dulu. Pakai petis. Untuk tempenya ini potongannya nggak terlalu kecil ya, amba-amba, rasanya gurih, tempenya enak, petisnya juga enak lur. Petisnya ini asin-asin gimana gitu. Lanjut TOT. OTOT isinya wortel, kulbis, dan cambah. Wah. Untuk gorengan ote-otenya juga enak banget. Ukurannya nggak terlalu besar ya, sedengan. Lanjut ini tahu petis. Tadi di gorengan ini mumbluk loh. Kalau makan tahu petis katanya suruh gini ya, dibelah dulu, wah tengahnya, terus kemudian diisi petisnya. Mantap, lumer banget ya. Wow. Endul tenan. Tahu petisnya mantap. Tutorial ya makan tahu petis kayak gini. Seperti aku teman-teman. Lanjut terakhir kita makan tahu bulat. Wow, tahu bulat lur. Tahu bulat ini lebih gurih daripada tahu biasa ya. Kayak ada bumbu tambahan bawang dan daun bawangnya di dalam. Nggak usah pakai petis, udah enak nih. Gorengan depan Rumah Sakit Muhammadiyah Sumberjo memang super mantap. Wajib kalian coba kalau berkunjung ke Sumberjo, Bojonegoro. Sekian review hari ini dari saya Vindi Fanamera. Semoga bermanfaat untuk kalian semua. Jika ada referensi kuliner yang enak, unik, dan murah meriah, kalian bisa tulis di kolom komentar. Insya Allah akan kami kunjungi. Ojo lali bersyukur, ojo lali mangan, ojo lali ngombe, dan ojo lali melemu bersamaku. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.